Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä na dhial kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Bia kä mal. Ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyiɛk nuŋ yɛ ruacni mɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Mëë ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n derɛ notification bell derɛ jɛ tuany kɛ kɔr kä mi ci subscribe. Lam mɛ la go̱o̱r kɛn ɣöö derɛ ran derɛ subscribe kä jɛ ɣöö bi channel bɛ kulɛ wä nhiam. Bi channel bi jɛ support. Lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ti kɔn kɛ lɛr cop kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k. Min nhiam min go̱o̱rɛ bä yɛ remind kɛ jɛ. Min banɛ ruac thi̱n bɛ loŋ. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci kumɛ Kiir Mayardit. Ci kɛn decision ci kɛn ɛ ka̱n ɛn ɣöö bikɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ General Paul Nang. Ala Chief of Defense Force. Kiɛ kuäär dëëcni rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi kɛn ɛ woc. Ca wut ɛmɔ ca jɛ woc thiaŋ. Ca gua̱a̱dɛ ca jɛ ka̱m wut dɔ̱diɛn. Wut ɛmɔni bäni ɛ wa ram kɛl bä mi läät kiɛ ram mi ŋäc la̱t. Duundɛ kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ banɛ ruac thi̱n walɛ, kɛ nhiam ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 8 kä pay 7 ruɔ̱n 2025. Ɛ mi nhiam mɛ go̱o̱r ɛn banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, bia ŋa̱c ɛn ɣöö run kɛ cäŋ kä 9 kä pay 7 ɛ Independence Days. Ba ji̱ celebrate kiɛ ca ji̱ bi celebrate banɛ mi tɔt banɛ jɛ wä liŋ thi̱n yɔ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn mɛ da̱a̱n ɛ lɛr rɔɔdɛ duɔ̱ɔ̱r la ji̱ wi̱i̱ celebrate mi dɔ̱ŋ tëë mi tuɔɔk. Canɛ breaking news mɛ canɛ jɛ liŋ, mɛ naan ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Gua̱a̱th ɛmɛ min go̱o̱r ɛn ɣöö bia liŋ, jɔwdan ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir ɛn walɛ. Diɛw jɛ cia jɛ ŋa̱c pan ɛn ɣöö ci riɛn nhial cɛ bo̱k, ɛn walɛ ci riɛn nhial cɛ nyɔk mi bo̱k ɛ nyɔk. La riɛn nhial SSPDF, South Sudan People Defense Force. Cɛ nyɔk mi bo̱k ɛn walɛ. Kä gua̱th ɛn cɛ bo̱k thi̱n cɛ bo̱k kä Mandɛɛŋ ɛ nyɔk. Cɛ na cɛ kä moc buɔt diɛw jɛ, tëë thur mi dɔ̱ŋ cɛ ni nyuak yɛ kɛɛl gua̱th mɛ. Kɛ ŋäc kɔn policy duŋ YouTube. Dee thur dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ dee yɛn ɛ nɛn. Duundɛ ɣöö ci kumɛ Kiir Mayardit ɛn walɛ kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ cɛ nyɔk mi bo̱kɛ rɛy wec kä Mandɛɛŋ kɛ jɔwdan ca lat. Mi mɔ bä ɛ jiath luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ na cɛ kɛ moc kɛ buɔt ba ram kɛl jɛn cɛ thur di jek ɔ, mi tekɛ buɔt nɔnɔ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö pan cɛ bo̱kɛ walɛ cɛ bo̱k guäthdan bo̱kɛ thi̱n, bo̱kɛ ni guäth kɔn tin ti ŋuɛ̈ni Nuäär tekɛ thi̱n ala jiec ɛn Bor. Kiɛ ni gua̱a̱th ɛmɔ mi te gaat Nuäär thi̱n ɔ kiɛ ŋuɛ̈ni Nuäär mi tekɛ thi̱n ɔ ni. So la kɛn a go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ɛ yiëk bo̱k kɛ ɣöö kɛn cikɛ dual kɛ ɣöö dɔ̱ŋ wi̱c kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kä ma̱k jiec ɛn Bor gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n, kä Burɛ Biey kiɛ kä Nasir. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö tam ɛmɛ kä kɛ kɛn irin kɔn tin ti piny Kiir Mayardit ɛnɔ ci kɛn rɔ päl piny kɛ ɣöö guic kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba kä mak ɛn itin kɔn ti la jiec ɛ Bor. So dual ɛmɔ jaathin ci ti mëë cia liŋ gua̱thidan ɛn ɣöö jiec ɛ Bor tëëk ɣöö derɛ ɛn itin kɔn ti la dëëcni Kiir Mayardit, dëëcni ja̱a̱ni dɔ̱ŋ derɛ kɛ mak gua̱thdan tekɛ thi̱n mi ci piny cɛ tekɛ pi̱w ɛnɔ cɛ tämɛ piny ti pi̱w tekɛ thi̱n. So dual kɛn kɛ mi ci kɛn mɔ go̱r kɛn ɣöö dee kɛn ŋuɛ̈ni Nuäär diaal dee kɛn kɛ joc ɛnɔ dee kɛn kɛ joc ni kui̱ yiër. Ɛnɔ kɛ ɣöö kɛn kɛn jiɛn kä Burɛ Biey ci kɛn riɛn nhial ɛ jiɛn pan kä jɛ ɛnɔ kiɛ pan gua̱th cɛ bo̱k thi̱n ɛnɔ cɛ wä bo̱k kä Mandɛɛŋ ɛn gua̱th mi kɛɛliw la kɛn a bo̱k kiɛ bo̱k kɛn a ci bo̱k ni kɛn lɔrä baŋ duŋ la kɛn bo̱k ni dey kiɛ la kɛn yor dey baŋ nɔnɔ derɛ gɔba la kɛn bo̱k ni guäth kɔn ti nathɛn. Ɛn ɛmɛ derɛ a kɛɛl ɛ jiath luaac kä mi naan cɔɔdɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱r nɔ dee yɛn ɛ liŋ. Mi ku kɔn wä kä mi naan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Diɛw jɛ ci run nɛn ti ŋuan cia jɛ liŋ kä information tin kɔn tin cä nyuak kiɛ ca nyuak ni ti go̱o̱l. La South Sudan President Salva Kiir Mayardit kɛ Monday pan kɛ thiaŋ mi mɔ dee kɔ lar ni wä ɛ cäŋ kä 7 kä pay 7 ruɔ̱n 2025. Cɛ wut ɛn cual kɛ General Paul Nang cɛ jɛ woc. Cɛ jɛ woc kuäärä kä Chief of Defense Minister, ram mi da̱a̱n a ti dëëcni pinydä, ram mi da̱a̱n ɛ bo̱k Nuääri rɛy wec kä Nasir, Ulaŋ, Loŋ Cuk, Fangak, ɛ wec kä Unity State, cɛ jɛ ka̱m raar. Gua̱thidan guic kɔn ni dɔ̱ŋ ca jɛ dee ka̱m raar kɛ buɔ̱m i̱ da̱a̱n a ti kä jɛ. So kɛ Kiir, it doesn't matter. Jɛn la ji̱ a naŋ ɛ gua̱th ɛn ɣöö bi naap bi kɛ wä näk kɛ ciötdɛ, then after that bɛ ji̱ wä joc. So bɛ ji̱ use after that bɛ ji̱ päl ɛnɔnɔ. Cɛ ji̱ thuk moc kɛ riɛk kɛ gua̱a̱th ɛmɔ, cɛ ji̱ kuɔth, cɛ kɛ jɛn, cɛ wut cɔal kɛ mi Paul Nang cɛ ji̱ kuɔth kɛ Nuääri kɛ näk ɛ da̱a̱n cɛ naŋ Nuääri. So ɛn tämɛ right now ca wut ɛmɔ, ca jɛ ka̱m raar, ca wut dɔ̱diɛn ca jɛ la̱th guäthdɛ. Ca Chief of Defense Forces General Daw Atur Jɔŋ Nyuɔl, ɛnɔ, ɛ jɛ ram dan ca kuany la Chief of Defense Force kɛ SSPDF, South Sudan People Defense Force, ɛ jɛ ram dan ɛn tämɛ, mɛn te kuäärä kä. Kiɛ ram i̱ ca kuany thiaŋ ŋotdɛ ka̱n in inaugurate kiɛ ka̱n in swearing, kä ta̱a̱ kɛ ɣöö derɛ kɔm derɛ jɛ ka̱n. But mɛn bia ŋa̱c kɛ jɛn kui̱ wut kɛn ɛmɛ mi cɔal kɛ Atur Jɔŋni, jɛn ɛ ram kɛl mi ci kɔn a general, kiɛ kuäär kiɛ commander kä kumɛ SPLA-IO piny Doctor Riek Machar. Diɛwä jɛ ɛ 2014 kiɛ 2015 from there. Inɔnɔ diɛwä jɛ jɛn gua̱th mɔ. Jɛn gua̱th dan go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ kuäär kiɛ derɛ Bargazal derɛ jɛ ruac. Ɛnɔn, but cɛ gua̱cɛ ni kɛn Kiir Mayardit kɛ jɔwdan ca lat lo cɛ cu thiay, cɛ wä kumɛ Doctor Riek Machar. And then kɛ 2015 diɛ 2015 wä 2016 from there. Gua̱th i̱ dan i̱ ca Doctor Riek Machar ca jɛ mɛt kɛ wä derɛ kä Juba, mëë ca jɛ dee wä näk thi̱n. Mëë tin Doctor Riek Machar kɛ dee ni cop kɛ 203. Kɛ ni 203 tɔ, nɔ, cua näk din cua jɛ tuɔk kä Presidential Palace rɛy wi̱c kä Juba, ŋäc kɔn diaal history mëë dan ci tuɔk kä 2016. Cua Doctor Riek Machar cua jɛ juɔc raar. Jiɛn Doctor Riek Machar, cua Taban Deng Gai cua jɛ lɔ kuany kɛ gua̱a̱th ala first vice president. Cia mëë dan cɔt la̱t cia nɛn. So, nɛmɛ, mi liŋ kɔn mɛni, kɛ ti la̱t kɛ ro̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Ɛn täämɛ ca wut ɛmɛ ca jɛ nyɔk kɛ mi kuany kɛ jɛ. Wut ɛmɛ wa jɛ nhɔk ɛ mal ɛlɔ̱ŋ. Of course, jɛn ɛ wut jäŋä. But mi ram mi dee mal nööŋ, cɛ naath cɛ kɛ dee näk, thil mi jiäk derɛ lat, derɛ gɔaa bä ɛlɔ̱ŋ. Min bia ŋa̱c, wut ɛ cɔal kɛ mɛ, kiɛ min ca woc, General Paul Nang, woc kɛ jɛ koc jɛn wa jɛn cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk ɛlɔ̱ŋ, nɛy ti kɔn ti la Nuääri, dho̱rikiɛn kɛ nyɔk jɛn, cɛ kumɛ SPLA-IO ben cɛ jɛ mak guäthnikiɛn, bä kɛn kɛ rɛy nhial, kɛ jɛn kɛnɛ, ala Paul Nang, kɛ wut ɛ cɔal kɛ Col Thɔn Balɔk, kɛ jɛn wut ɛ cɔal kɛ mɛ Bol Mel. These are the people tin kɔn tin nak kɛ Nuääri. Ko ɛn ram ɛn da̱a̱n a no̱o̱ŋ Uganda rɛy wec kä South Sudan di̱n Uganda kɛ jɛn gua̱th ram ɛ moc kɛ yio̱w. Ko diɛw jɛ cia liŋ bä ni ɣöö dɔ̱ŋ la dec kɛ la kɛp kɛ yio̱w ti kuɔr kiɛ 200 US dollar rɛy wec ɛn gua̱th mɔ. Gua̱th mi mɔ nɛy ti kɔn la civil servant rɛy wec kä Juba thil rial mi jek kɛnɛ. Salary kiɛn ji̱ kɛn kɛ jek ban ŋotdɛ mi̱eth kɛ kum Uganda ko bɛ Nuäär bɛ kɛ wä näk. So, mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö ca kum Uganda ya no̱o̱ŋ rɛy wec kä Juba ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk thil mi dɔ̱diɛn. So right here kɛ jɔwdan go̱o̱rɛ bia kulɛ liŋ, ca jɛ woc kä ɣöö jɛn ba jɛ dhil gɔny kɛ latdɛ jiäk kɛ da̱a̱n cɛ lät na. Ri kɔn ikɛ tëkɛ thi̱n. Tëë jiäk diaal rɛy kɔn tëë cɛ lat tëkɛ thi̱n ca gua̱r piny. So ɛ jɛn ɛ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. So ni ban jɛ ku guic kɛ gua̱th ɛn bee mi ɛ ram mi mɔ mi ba cɔl international community, kɛ mɛn jiäkä da̱a̱n cɛ la̱t kiɛ ba päl, ɛnɔ ŋuɔ̱t ɛ bi kɔn kul ŋa̱c gua̱th ɛ te nhiam. But right now ruac kɔn ca power ca i̱ ka̱n kä jɛ Kiir Mayardit. Ram ɛ ca kuany, mi cɔal kɛ mɛ, Atur Jɔŋ, ram kɛl mi wa nhɔk mal, so ɛn banɛ mi da̱a̱n lɛt ɛ banɛ jɛ lɛ guic. Canɛ ku ben, kä mɛn da̱a̱n cɛ wä dɛ la̱t gua̱th mɛni. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn walɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci Kiir Mayardit cɛ bo̱o̱k kɛ jɛ dee kɔn thiec kulɛ kan ɛn ɣöö ɛŋa mi ŋot kɛ mi näk ɛ Nuääri. Dee raa jɛn General Paul Nang kiɛ dee raa jɛn wut ɛmɛ mi pay kuany ɛ thiaŋ. Ram ɛ dan ɛn ci riey nhial ci naŋ rɛy wec kä Nasir gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci kɛ wä bo̱o̱k thi̱n. So dee raa ŋa kɛnɛ i̱ da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. So diɛw jɛ ŋot ɛ General Paul Nang. Kɛ ɣöö General Paul Nang pa̱rkɛ ni jɛ kä thiaŋ kɛ wuɔc. Right now mi ruac kɔnɛ jɛn a ram mi ca lat ɣöö ca jɛ yiɛn rɛy wec kä Juba dɔ̱ŋ tëë dhɔrɛ ca jɛ detain kɛ ɣöö ŋäc mëëdan ca kɔn lat ɛ wut ɛ cɔal kɛ mëë, diɛw ŋäc kɔn wut ëëdan ɛ ci mi jiäk ci lat rɛy wec kä Juba mëë ca jɛ woc wi̱i̱ decni. Okay. Ŋäc kɔn mëë ca lat wut ëë nhiam mëëdan ɛ ca kuany. So ɛn wut ɛmɔ puɔ̱nydɛ, mëë ca guic ɛn ɣöö jɛn ca jɛ woc cua jɛ yiɛn dhɔrɛ kɛ kɔrɛ cu ko̱r cu jɛ tok. So right now dɔ̱ŋ dɛn tuɔɔk ben ɣöö wut ɛmɛ dɛr mi jiäk dee ila so kɛ kui̱c ɛmɔ, ca jɛ yiɛn kɛ jɔwändan ɛn ca lat kɛ jɛ kä yian jɛ rɛy dhuaarɛ. Ɛ jɛn dan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jɛ kä lɛr rɔ̱diɛn. Bia tekɛ mal cu jɛ pär jɛn ɣöö ji̱n bi Nuer Online TV channel bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.